Starzyki w niebie. On 85 lat, ona 84 lata i chociaż nie byli zabrane szporobliwie, gospodarzyli pieniądzoma, to jakoś im już śleciało do diamentowych godów. Nie byli już przeca młode, ale jeszcze wizgyrne i monter, a to wszystko z kuli barwy wtorofutrowała hopajno ekologicznym jodłem i stołało to, co by oba zawdy z rańca się turnowali dla lepszejszej kondycji, deptali ci piechty na 7 sztok i fyrtali na kołach naokoło zidlągu. Rozczasu jednakowoż to szykowne zdrowie nie na wiele im się zdało, bo tak jakoś ich nałączo z Rajzy do Tunezji na wywczasy jej fliger prasknął ci był do morza i oni obadwa trafili do nieba przed fresa świętego Petra. Stanęli przed tymi niebiańskimi dźwierzami, święty Peter pokludził ich raj. Wziął ich do szykownistego dworu meblowanego we gold jedbowie, ze kuchnią einrichtowaną do osadka i ze spa i jacuzzi we Badencymrze. Uwidzieli jeszcze służka, wtoro wieszała we szranku ich fest umiłowane obleczenie. Wezdychnęli się ci tak blank, tojbnione, kiedy święty Peter powiedział im: witamy w niebie, to teroski będzie wasze pomieszkanie. Stary, jak zawdy wrazidlaty, spytał się po cichutku tego świętego: a wiela to wszystko do kupy będzie stoło? Co to jest we wercie? Dydżysz, odpowiedział święty Peter, pamiętajcie, że to ci jest naisto wasza nadgroda w niebie za przykładne i musterowe żyłości na ziemi. Starzyk kuknął bez okna, ujrzał srogachne pole golfowe, galantniejsze i szykowniejsze niż u naszych warszawskich Angejberów. A wiele za to trzeba będzie bulić, mrąknął jeszcze pod fusiskiem. To jest niebo! To jest niebo, powiedział don święty Peter, który poradził czytać w eluskim Filipie. Możesz chłopie każdy dzień grać, wiele ino twojej duszyce się będzie widzieć i to blank darmowo. Zatem pokwanskali się do klubhausu, łoboczyli łokwito zastawiony tisz z każdą kuchnią, jako się ino idzie fosztelować, od owoców morza, beszteki, a i z bajnej kotlety, aże do egzotycznych szpajzów i wetów. A ku temu jeszcze roztomajte napitki, biery, wina, gorzołecki. Dydżysz, ani nie pytaj, zwrócił się do naszego starzyka święty Peter. To jest niebo, to wszystko jest gratis dla was. Ino się radujcie. Starzyk badnął tak naokoło i blank już nerwyjs kuknął na swoja staro. No cóż, a kaj są mało fetowne i nisko cholesterolowe gerichty warze i ten łożkliwy, bezkofeinowy kafej? Spytał się już blank w sztychu starzyk. To ci jest najlepszejsza zajta nieba, powiedział już zaś święty. Mogesz opieć kać i słepać, wiele ino poradzisz, wiele ino będziecie oba chcieli i nie będziecie nigdy ani rube spaśne, ani też niemocne. To jest niebo, miarkujesz, niebo. Żadnej też gimnastyki, turnowania, co byś lecieć ze basiska, pilał starzyk. Nie, żadnej z tych zachów, chyba co same będziecie chcieli, odpowiedział Peter. Nie będzie badania cukru, ani ciśnienia krwi. Już nigdy, za Boga nigdy. Wszystko, co sam będziecie robić, mogą sprawiać uciecha i srogo freunda. A starzyk tak kuknął na ta swoja babeczka i żyknął. Ty i ten twój diosecki szrut, te otręby, te twoje kiełki, ekologiczne jodło, ta twoja gimnastyka i dziwoki jogging, pętalowanie na kole, deptanie piechty na 7 sztok, dla zdrowia. Pierunie mogliśmy sam już być 15 lat temu nazad. Osprawiał Eugen z Pnioku.